Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg soj qab saib txhua leej txhua tus, no kuv yuav coj nej mus qhia txog hais tias saum lub las qha tsev yom, txiav tag lawm yuav los puab tus ntswg los yog hais tias tus qha ne kas nab ntawm no li cas yom, los puab tus ntswg thaiv dej no li cas ntawm saum cov qaum vuas na. Qhov no yog tsam li lub tsev yom. Peb tseem yuav los ua qhov no ces peb tshauj ib co hlau na, khi ib co hlau rau li no. Tshauj ib co hlau khi no ces khi li no tshab plaws puag pem txhawm rau qhov tias puab rau kom nws txhob tawg na yom. Yog tias nej tsis tshauj no ces puab rau nws yuav tawg na. Ces thaum tshauj tag ces khi tag li no lauj ces nej ho los muab niag ntaub no puas rau hauv no, txhawm rau qhov kom txhob pub cov nim no vuas no nws xeb na. Txhawm rau kom txhob pub nws xeb, yog li ntawd ces thiaj li muab cov ntaub no coj los pua rau, es kom peb nchuav cov xi mas los yog cov pus ntawd kom nws nyob rau sab saum no xwb na, nws txhob mus lo rau hauv yom, nws thiaj tsis xeb na. Ua li no tshab plaws rau puag pem os. Ua li no tshab plaws rau puag pem tag ces mam li ntaus cov ntoo thaiv. Ntaus cov ntoo thaiv tag ces mam li nim no them na. Yog li ntawd ces ho los txog rau ntawm cov no yom. Cov no mas cov duav lub ruv saum no no mas tiag tiag mas cov lawv muab hauv nim no qhov chaw ua no tuaj mas nws tsis tau thaiv li no, tuaj txog ces peb mam ntsuas peb mam thaiv na, mam ntsuas ces mam thaiv li no xwb na. Thaiv li no tshab plaws tod yom. Loj kawg nyob puag saum lub tsev. Qhov no rau hauv av siab 9 mev na, 9 mev 10 mev ntawd los. Qhov no ntag ib yam nkaus, qhov no ntag ib yam nkaus na. Tus no los peb ua ib yam nkaus tshab plaws na. Qhov no puab nws dav yog 23 xees na qhov no. Rau qhov no ces nej mam li los muab ntawm lub ces kaum qhov nkhaus yom. Lub ces kaum qhov nkhaus no mas, lub ces kaum qhov nkhaus no mas nej los saib qhov no na. Qhov no ces muab khi yom, nkhaus ib tug, nkhaus ob tug hlau tuaj qhov no, tuaj ua chaw tuav, nkhaus tus no, tus no nkhaus rov qab nkhaus los na. Tiag tiag mas tus no nkhaus thiab, nkhaus thiab rau qhov tias kom thaum koj nchuav cov xi mas los yog cov pus ntawd coj los rau qhov no kom nws muaj qhov khawm ruaj kom nws txhob tawg na. Yog nej tsis khi hlau li no ces qhov no nej thaum nej them tag ces nej los saib ob hnub puav ces nws yuav tawg na, yuav tawg muaj txoj kab no na. Yog li ntawd thiaj li khi hlau tshab plaws no tod yom. Nyom tus hlau no ua lub mus saj na, qhov no yom, raws li tus ncej no yom. Ho yog tsis li ntawd ces yog ib yog ua li no, ob tuaj ces yog nej tsis ua no ces nej tseem nyom tus, ntsuas tus no kom haum haum los nej tso tus no ntev ntev los nkhaus kiag los khi rau tom no, tso tus no ntev ntev los nkhaus khi kiag ntawm no yom. Ho ob tug no los ib yam nkaus, yog tias nej tsis ua li no na ces nej ua ib yam tas kuv hais ntawd na. Ho yog tias nej ho tsis ua li ntawd, nej ua li no no ces nej yuav tau mus nkhaus ob tug hlau no coj los txuas rau li no na. Qhov no ib yam nkaus tshab plaws pem no qhov no. Ua li cas kom dej txhob sau mus rau qhov tias cov tw uas kawg no ces dej yuav sau os. Yog hais tias nej tsis ua no ces dej yuav sau thiab ib txhia mas lawv kuj muab nim no ib co vuas coj los ntsia npog rau no rau xwb yom. Tab sis mas yog ua li ntawd no ces nws thaum koj npauj los ces nws hnub puav nws yuav tawg ces nws tsis ruaj ces peb thiaj tsis ua li, peb thiaj li muab cov no coj los ua no ces them ib tug qha tuav qhov no tshab plaws yom, ces peb thiaj yuav ua li no kom nws ruaj thiab kom nws txhob sau nag sau dej rau sab hauv na. Yog nej leej twg ho muaj tej lub tswv yim uas ua kom zoo tshaj qhov no los ho qhia thiab, ho sau ntawv los yog tias qhia rau peb thiab kom peb ho tom ntej no peb ua lub tshiab kom nws zoo tshaj qhov no ntxiv na. Rau qhov tias kev paub no ces nyias kuj paub nyias yom, nyias kuj muaj nyias ib txoj kev paub thiab, nyias kuj paub nyias thiab. Yog li ntawd, kuv qhov clip video no txhawm rau tias ua ib qho kev kawm rau cov tsis tau paub thiab los yog tias ho ua ib qho kev noog rau cov nyob li nws twb ho paub hais tias muaj lub tswv yim zoo tshaj qhov no lawm, ho qhia thiab sau ntawv qhia hais tias ua li cas thiab los yog hais tias tej zaum koj muaj xov tooj los koj kuj ho sau xov tooj tseg txhawm rau qhov thiab sau qhia hais tias ua zoo tshaj yog li cas peb ho tau hu noog koj thiab kom peb ho paub thiab ua tau zoo tshaj qhov no ntxiv na. Xav hais tias ua li no ces yeej yog ib qho zoo kawg lawm no na, txhawm rau qhov tsis pub kom cov puas no mus raug rau cov vuas hauv no, rau qhov tias yog raug rau cov no ces nws yuav xeb, nws yuav tom na, nws yuav noj ces nws yuav xeb ces nws yuav tsis zoo na, ces wb peb thiaj li muab ua li no kom nws txhob xeb li os, thiab khi cov hlau no tuav kom nws ruaj tshaj plaws kom nws txhob tawg na. Ces hnub no kuv coj nej los mus saib qhov kev los mus ua tus thaiv kom txhob xau dej los yog xau nag no. Xaum li no xwb yom, mam li ntsib nej dua nyob rau lwm qhov clip video na cov phooj ywg na. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav soj qab saib thiab los yog hais tias ua qhov twg tsis yog tsis tau zoo nkauj tsis tau tau siab heev no los thov nej sau ntawv thiab qhia thiab kom ho paub thiab na, vim rau qhov hais tias qhov no mas tsuas ua raws li qhov yus paub thiab yus nkag siab xwb yom. Yog li ntawd xav thov sib pauv tswv yim los yog hais tias xav thov kev txhawb nqa los ntawm ib tsoom phooj ywg sawv daws thov nej ho qhia thiab los yog hais tias nej ho pab txhawb nqa kuv thiab na. Ua tsaug.